Associate Pastor Women. Thüro yunü, akhi amüdhe tsü azikeh apüm nengdang, Education for All Round Development. Achorü Sri Alan, Principal, OTC. Henge achangka dangkhidangnangnung, Hejoy Pastor, Tenyimia Baptist Church, Kiphire. Closing ceremony, KBSP. Ihsa shomang khyüba program hiroh-i yunü. Ihsanü ihsa program yang hiroh-i ye, la sa bekhyah chinü lile, arüh khyang de bekhyah thsanung, Planning Committee Chairman, ako Executive Chairman, akhi khyang de bekhyah müla jüre. KBSU Golden Jubilee Office Bearers, shomüla ihsa yola, tungde yuchurü, Sri Alam, Principal OTC, ako hila, lede jingring chonü, ihsa, Reverend T. Tsipise, adesü hila General, ako Dikehrü T. Yangseo, BSU Parliamentary Secretary, ako hila ihsa langnürü ko ihsa dikehrü Sri Kiridung, ADC, SSA, Executive Chairman, USSC, ako hila Reverend Ventung Pastor, ako Sri Tejoy Pastor Tenyimia. Anyünü konü Khrista chah yutsürüti khütoi, shomülang sü hiba tüpchela, ayocho nyinü, longlong khüdinü ro, abi mübünung zero liro khürü bümde, atoza achimi chonü, adesü, ihsa, mülungde, bekhyah khüdu khyünungba, atsüroh-i, mülung, mülung khüdu thsakesü, ihsa, amüchinü thsachonü, thali nürü bede shemüsuyar. Hila, adi bekhyah, ihsa yola, ihsa tungde yuchurü Sri Alam, Principal OTC, abi hiroh-i yucho, amüchi phamüling adesü, college müchi, nü thingke atsütuma, kuki phamüling papa thongnyesü, ako ihsa, kala, tuba, ashing zenyesü, hiba tüpchinü mülala, ihsa mülungnü, nyangse, hiba tüpchila, ninguchide, abinü, nyangsenü, alungpi amülala, hiba tüpchi, lolong khyünungba ihsa yola rolile, atungde, nüte külang künyore, Tsingrangba-nü Tsingrangba la müwajüng, khüdubi, amülung bede, nütsa amüsünyere, khüdubi yaru kichire. Hila, Sri T. Yangseo, BSU Parliamentary Secretary, khüdubi shemüsünyere. Jubilee nengla, mobile, künyacho khüdu. Hila, ihsa dikehrü ko ihsa langnürü Sri Kiridung, ADC, SSA, Executive Chairman, USSC, khüdubi shemüsünyere. Rose chonila, amülung külang künyore, Jubilee nengla, mobile, künyacho. Hila, Reverend Ventung Pastor, TK Baptist Church, Kiphire Town, khüdubi shemüsünyere. Jubilee nengla, atsa amümai bi. Sri Kuthur Pastor. Isi kisi ba ase, wahan man tamor Jubilee program te ina chok mo bara. Isi ka ni. Yes. Srimati Julia, Assistant Pastor Women, khüdubi yamüsünyere. Jubilee nengla, mobile, yamüsünyere. Hila Sri Rohit Rai, Headmaster, Catholic School, Kiphire. Jubilee nengla, Rose chonü, nitelse, amümai lo khüdutsü, chere. Hila, ihsa amülung, bekhyah atsing tsinoe, khütang lungmünye tanye, ayangsa sa chonü, ihsa, dikehrüti papa de, ihsa aba suro khüdu la lide, ihsa langnürü ko ihsa dikehrü hila, ani kürü kinu, arüh kunü, ko akemüde jingkila arüh kunü, ihsa, belang chongcha senü arüh, hiba mülung hi, tuya mümüde khüdu la sanye arüh, müsuche yongjichoba, chengilang kang künyangba, Jubilee ihsa, künyangse mümyale, atsüko, hiba Jubilee nengla, ihsa, first founder, Sri Tsisebi, abi ihsa yola mühle, abi, atsüroh-i, afa, ko, khüde kingcho kunü, ade, abi, try nengla lile, tanye, ihsa Jubilee nenglanü, abi te künyangchoba, amübü nü khüdu chiye, rungnüm lile, khürünü ro tsü kihchung kihchire. Y. Tsiseti. Ihsa yola, ihsa dikehrü Sewidong, retired BDC, abi first ihsa KBS yola, office bearers yola abi president thsanü, abi nung chirochoba, amübü nü khüdu, abi khyang sü chale. Dikehrü yola, ikhang le ihsa yola, ihsa yurü, late Kijingse, ihsa yola mühle, kanye abi, pamchi chilongba thsanü, iba KBSU, dikeh, suche rochoba, amübü nü khüdu abi khyang sü chale. General Secretary tsü Y. Tsiseti abinü, yuchi tsichoba abi kutsiko, ade, abi te tutarü adesü Assistant General Secretary, Mister Sibise, abi khyang sü, amübü nü khüdu chiye rungnüm lile. Iba chidamla, ikhang linü ade, ihsa pamchirüti President Mister Sirichang, abi khüdu bi yam sünire, abi khyang sü, Jubilee nengla, chiye kya rungnüm lile, Mister Sarichang, Vice President, Sangmala, Mister Chobichang, General Secretary, abi khyang sü, chiye kya rungnüm lile, abi khyang sü, kihchung kihchire. Mayubala, Mister Setumba, Assistant General Secretary, abi khyang sü, chiye kya rungnüm lile, abi khyang sü, kihchung. Adesü, adrongde thsanü, ihsa akirü zabati te kutsiba, adrongde ade, Executive Committee, arüh kitsarü, tinga shi, chochehnü, arüh tase, arüh amüte shidüm, arüh tüze chonü, iba akirü zabati te kunutsi yachoba, amülung nü khütang künyangre, atsü yola, adrongde, iba Executive Chairman, Shri Justin Kalumong, abi sü khüdu bi share sünire. Adesü, General Secretary, abi sü khüdu bi share sünire. Abi khyang sü tsü, mama ni khüdu chibili ni ya chire. Ako hila, ako tarani Shri Semalo, member, Shri T. Sebike member, Shri Tsiducha member, Muya Bali, adrongde thsa, iba UK committee, arühnü, tsalam khenü, ekya la benü, toksunü, sheta bunü, arühnü, apu machong kuchiba bunü, UK hi atingdang atsa chonü, iba Jubilee muyale, chumcha tseri amla yinü, arühnü, kukung thsanü, iba students atang lisochoba, mülung nü khütang künyangre, nührü kuki khyang sü, chiye kya rungnüm lile, General Chichumba, shebusu, samusu nyere. Amuyaba atunde thsa, ihsa yola, volunteers ti, volunteers captain, Mister Tungdiba, abinü nükonü, arüh bakeba münga, kodashi, adesü, ihsa Jubilee, tsatsa soba, Tsingrangba singchehchiba, atungde thsa ihsa ya, choir master. Shri Singh, first commerce, achirü yola, abi khyang sü, chiye kya rungnüm lile, adesü Shri Tsibi Singh, first BSc, atsü graduate thsanü. Abi khyang sü, Jubilee nü, akünyang shu chiye kya rungnüm lile, iri abang, ashilung thamde. Atsü, arüh kila, ngojeno, ihsa, amülung nü mükünyang mülung sungire. Adesü, hila, present ade students ti secretary songla, Miss Lirobila, atsü Education and Statistical Secretary, ako adesü R.Y. Tsalila, abi te chidungde, adesü Mister Yaochise, Finance Secretary, adesü Miss Achamla, Assistant Finance Secretary, adesü Mister Sanuri, Sports Secretary, adesü Mr. Chelimo, Sports Assistant Secretary, adesü Mr. Tsibitsi, Culture Secretary, Miss Hobisela, Culture Assistant Secretary, Mr. Tsalambi, sorry, Tsibitsi Literary Secretary, Hobisela Literary Assistant Secretary, adesü Tsalambi Cultural Secretary, Alitangla Assistant Secretary, Rosila Women Coordinator, Selombila Women Coordinator, Nirichungla Women Coordinator, Mr. Yangzacho, Press and Information Secretary, Hasiba, Press and Information Secretary, Ichingse, Press and Information Secretary, Atsaba, Key Worker, iri kyose, chiya attitude barum ni. Adesü, ba shikun thande, aka, chalo. Adesü, Kiphire Town Sangtam Students Union, Langtok Students Union, Third LAB, Kiphire Town. Kenya Baptist Church. Adesü, Lotha Baptist Church. Lotha Baptist Church. Akhudiba ya ihsa Kiphire suro akhizarüti sürü khunü kang 2100 sürü khunü akhirü tsü külüpchinü, yangkung tsü külüpchinü licho itsüri tsü kungsong lile. Akhudiba atsiba kang ihsa yürübe ta group session lile, sü ihsa hirü ayungba licho abinü ihsa khyang kheba, ihsa yangkung la akhirüti sü khunü HSLC, High School Leaving Certificate Examination la sü khunü atsauba lanü aggregate percentage sü khu atsau ngunung la zikang chiyungba ihsa khyang chi amai azikyah zo cheko, itsü shulüm. Ade, shomülang sü, ihsa, thanyang kheba sü Golden Jubilee thapchila, Chinese ihsa yola, ro zena lile ihsa, atsiba kang yo shiwa yongba, itsü ko. Te ihsa nengdang, Tsingrang-nü ihsa khyang sü, atsauba ihsa khyang, chingyang khümchonü lile, itsü te müchang, abi ihsa yola, zichoba shulüm. Abi, ronü lire ko, abinü du, hiba chiyungba, ade, itsü lile, itsü ko, may I call upon Sir Kiri, please come over to this. Kiri Dong, ATC, SSA ko Chairman, Executive Committee, United Sangtam Students Conference, abinü, sü khunü atsauba mark 10 la ngunü, zikang chiyang, de 10,000 zo kuchichoba shulüm, chingi, itsü nyümong, ihsa yola yale tsü ko, abi aneng kiyong, sü liro tsü ronü, i certificate receive thsanungba kihchire. Miss Tsalila Sangtam, abi ronü likang, ro ki, chiye khyang kihchire. Oi, check lile 10,000. Sangtam securing top 14 in Bachelor of Science in Final Year Examination 2011. Abi ronü likang la abi sü ro khyang ba kihchire. Ma, ta curricular activities la sü lile tsü ko. Hila Lichangba Sangtam sü khunü gold medal kironü lile air pistol shooting 2011 Inter College shooting la, Lomami la kiba held thsacho, hütsüla abi gold medal hiko kironü lile abi sü ro chiye khyang ba kihchire. Thank you, sir. Firstly, Mr. K. Tsinsi Sangtam, Golden Jubilee Planning Chairman, abi ronü likang la stage aro yang kihchire. Kama to la ya. So what is that? Y D Yongchuk Sangtam, Secretary Golden Jubilee Planning. Sebidong Sangtam, Member Golden Jubilee Planning, Shri Sebidong Sangtam. C S Lidingse Sangtam, Member Golden Jubilee Planning. Shri Chokimung Sangtam, Member Golden Jubilee Planning. Shri Charlongse Sangtam, Member Golden Jubilee Planning. Asiba, Shri Asiba, Member Golden Jubilee Planning. Shri Samuel Sangtam, Member Golden Jubilee Planning. Arüh tsü nührü khyang khütpi müsong nyechobai. Hütsüeko hiri khunü chünye ihsa Golden Jubilee tsü atsaunü mungcheh khyotsi yale. Hütsüeko atu nyümong sü mütoda arüh khyang ihsa khyang chüzi chüsonungba shilüm nührü bile arüh tsü müsong yale. Hütsüeko achangka tsü executive members ko KVSU office bearers arüh ngaya sükuro arüh khyang thanks miro achangka tsü salam thsanungba nührü executive member ko office bearers müi khyang sü ichu. Apümnü salam thsasohnung lümko, da bekhyah kangchonungba shilüm. Apu nü salam thsanung, maso künyangre. Adela, ihsa bozong yang no. Khüdu, adikeh dangkhidangnang, Reverend Pastor, Dikeh Baptist Church Mission. I kindly request Reverend Pastor to lead us through prayer. Utai murung thaka homo iso. Apuni laga morom bishi dangor ase. India bi nati khan India bi nati na ba. Apuni bacha khan jaga alag alag para yate jama kuri kena ase. Kibra village bi student Golden Jubilee karone bosti alag alag para, town alag alag para, age para prarthana kuri kena rukhi thaka, aji khushi pai kena etu program tu porsong rati para aji etu rati tak apuni para provide kuri kena program tu loi kena aha apuni logot bishi dhanyabad. Amen. Ihsanü program anyüba yaronung akünyang yu Shri Yangseo PS Parliamentary Secretary, CAWD Nagaland, Sir Mekali Kamathakita. Ati sir. Pangchiriti to, chungna speaker nandaba, ihsa Reverend bandaba, delegates ti, ko ati sir, invitees ti, hütsüri zoro pang diro, ko ati sir, tida, head pang randaba, chairman naba, yangli yangthsa thsaredi, ko ati sir, lithrola, pastor bandaba, lithro dikehrüti, ko students ti, ati sir, major khatoina, Hiba shibülung la, zero püm liro, nührü apüm khyang jingmüjire. Hiba thapche la, akünyang yuchonungba, program la yochiko, mütozah thapche gallery khyang sita tanyare, ko Tsingrangba khyang anüse jüre. Hiba program hi, ihsa thapche hi, mahkhang ihsa ade nangye yaba, ihi, ihsa adikehrü pioneers ti, arühnü hi initiate müthsare nangla, ihsa ade, hiba Jubilee mümüng yanungba. Tanye, sürü ihsa dikehrüti, ihsa yolangnürüti, sürünü initiate thsabo, itsarü khütoi, hütsüta ade akang liro, nührüti alaa künyangre ko adesü, hütsüta Tsingrangba-nü müwajüng, sürü ihsa yolangnü liro, hütsü arüh nü mungre jüre. Ko adesü, hi, hütsü du mah, ihsa, hiba yangdong la, yangthsarüti, ade, jümüde, late 90s la, late 50s la, education hi, education yo system, education yo knowledge, formal education yo knowledge hi, ihsanü mena sü mena ba pekya lide. Hütsüla yangle yangthsarüti, arühnü formal education, limih yo amüdhe, müngunye süla, arüh yo wisdom, arüh yo knowledge, bekhu yo vision, khüdu yoba khangde, arühnü lümcho, khüdu lichola, tikehko. You know, it was in late 20s. Hütsü ihsa, Kiphire, it is a township, mütsa, history thingde, town sü, mülicho ihsa, area la. Ihsa, hütsü bekhyah la, Tuensang yo under la, area licho. And our district, our area, it remains untouched. Even the British colonial rule. Ihsa yo akang, ihsa yo population, ihsa yo liliya, educational institution yo distance. Ihsa chakala lirü mah, distance asila male. Tangi ihsa yo ade, akhi amüdhe yo ratio thing made ihsa, yang zara sü mai pede le. Tsai ko ihnü encouragement khüdu thsanyiba, students ti, durüti, 50 years have passed, yes. Kang thanyang ihsa benen kuchiko. Hütsü kala la ihsa akhi amüdherü, khütoi chüroko, künyangre. Ade khütoi tsuzarü liro, mahkhang ade khütoi kiyaro. Ihsa kala la, mahkhang la, dikehrode, kuchirode, yang kala la, münyichedaba. Mahkhang la, yubecharong. Khürü chingzang hozang mahkhang la amütsa nam likhang tsüsü hiba Jubilee nü la mülang bejüta ko amüwanung chinü hiba Jubilee hi, hi khunü amüwanung thsasoh. Ihsa yo vision khüdu yongkonü hiba Golden Jubilee kuko, Platinum Jubilee adi 75 years. Hütsü yo nü tingela nü tsurü tsü tu chingrang la yoknung. BSc Parliamentary Secretary, CAW. Golden Jubilee la, Golden Jubilee thapche nü yo tsü athang bichide, ade ala künyangre ko Tsingrangba nü, nü yangthsaba la, ala müla. Ade ihsanü program asangba yangnung hila, A, Longtungro Village Students Union, B, Jubilee Choir. Ade khüdu kang khüdu bekhyah nung. Respected office bearers of Golden Jubilee, President of Kiphire Village Students Union and his esteemed colleagues, Planning Committee of this Golden Jubilee, Head GB, Village Council Chairman and his esteemed colleagues, then Mr. Yangfio, PS to Parliament Secretary for CAWP Nagaland Kohima, Principal OTC Yangli Mission Center, then Reverend Zibisi, and my loving dear brothers and sisters in the field of education. I'm really honored to be with you tonight to address a few words of exhortation. Program delivery, Golden Jubilee la, atsishi, shonungba, ikhyang thsadada, chiba shonung, ngarabang di, ta, apenyaba, chomachi. Golden Jubilee. Jubilee, in the sense, it is a jubilation, a celebration of happiness. Kang thanyang pisa bayo amati sana, atele, Tsingrangba khyang anengse chiba, akünyang changdaba yo, nyümong khüdu lile. Hiba shomüla achangka romang khüdu lile, ko shomüla hi, kangbe kangla, tu nguchila. Ade, program thoyale, achibi chinung tangba chiko, chi chitanung tangba chiko, ko atsübe khala closing ceremony, akhangdi atsü romang lile. Atsübe khala tu nguchina. Ihnü tsü yonire, ko la tsünü. Chingi tsü, Jubilee, müze mongba. Ta turinü tuse nguchiko, anguchiri liba tsünü, ihsa tsü, hiba tsü celebrate thsanü, alang nyümong charo. Turitinü, shangritinü, ihsa surolangrütinü, nguchiba, hütsünü, mongruba. Ta Platinum Jubilee nü, tu nguchinung. What are we going to do, or what achievement are we going to do away in the celebration of the Platinum Jubilee of this Kiphire Village Students Union? Ta tu nguchinung. Wazek tamana, ihnü nührü te lümnung thsübida chang. Thezari nge nge, zingki chunglang lümbo. Atsübe fanda zingkinungba. Ki chunglang la ihsa Kiphire side, Kiphire village side la zingkinungba. Wa nge ze nguchi nguchi ne, palam. Atsüko. Ange ze kitang kalo. Kitang kalo be fanda zingkinungbo. Re meba, ya te palam re ko, itsü Dharmendra dan, nütsü de Amitabh Bachchan. Ate kichi se, shole feeling yo, e to se de ba ki sa. E cha lo chi la ko. E chi se ke kya re ko, ta, jimu yo ate le, ki dong chan, ma se sa re ko. Ya hi ki ki dong chan re, a hi ki ki sa re, e to se de ki se. Are, adela tsüba, ras, adela, kitang tsü, giriba. Hitade, anyi yo, nak tingke, lamchungba tsü, fanda tsü, yang anyi kano ba. Anyi si, ki sa na, anyi mi kanyang ka, hasi lam ding ding he to sa di. Taram, taram ta, ta de sa, awada ba sa, hitade ne, lusha ba, hima to ba. Lusha ba, hima to de, me ya ba ki, ki ta. Adeli lusha ba, fanda, hili ka tu ba. Ita mo kami ki de, khatam. Ichiza dele cheza de, sangtam ni joro ba, idele, Dharmendra re na, Amitabh Bachchan ne dele, ichi, atsang zi ko, ama pi ichi ko shubo. Hasi realize. Ai, ichi se, khadu, fail thsa de, adele, ya, tsenge de kushi. Zabe kya ko, kushi jino ko. Hey. Ati su ushi chunu hulu ba. Tale, amaya ba de, ushi no. Chu da de ke, ki tu no sa le, zaka to sa ro. A de no zaka no jinu, ne de ki kano, su kong. Cho de ye, ki la ye de. A de ki ka cho. A de chu ya le. Maya ba ye shi ki cho, shi chu no. Chu ya le. Khüdu tsoka shana tsoka ai nyamdi ko. Aku wa de aki aba la isi nyamdi. Ade khüdu la ade aki. Ade khüdu la aki aki tsoka la la. Ma yitu la nyamdi ko tu. She yu shi kya zi akwa la ma ma ti ka. Sa do ya. Ti ke fa. Atsükale, aki amanga la, aki kita saya de, abi yo T-shirt lamsho ma. Abi yo Rana be ya la, khatam. Ma yi de to se de, khatam de to pro sa. Fail, fail. Ese tu se se khatam no mo ba, khatam fail. Amüya ba chiro, müya ba thama chicha wa. Au, ala maruri ya tsang ya. Khüdu manguru ba. Manga angulu muko. Iti khüdu ni hi manu no sa na ya. Ni se na tsa. Iti tse tang na tsa de shu sha tsa tsa ha. Adele jin, arana de slow motion ra je. Kama dai la lo yu shi ba de he ko sa de ki ta de no. Ake de chi shi ra je de za. Ni ka de no. Sangtam ri, tang ni za de ko. Sangtam ka na. Six tracks ma jo de bi. Advance ase. Apuna likha pora ekdom khota. Tina para na purise bole khota hi ho jaye. Haan. Khwa la nahi, na khayenge, tina la nahi, na khayenge. Mere se ama akhya mate, ki so thoro la, mere ama thene. Apuna jania manu ase, paria manu ase. Ita de le. Acha, hila se. Khonda hi de mi loss. Kushi julu loss. Ati shu cha cha hi pera de iti de le. Alimih ni si de sa na re advice de ha ba, very good. Last the month of make sure. Fail. Alimih yo ihsa asuro la de. Alimih mükya baro hütsüba nü tu ihsa. Zuna ba chi chi ba da. Hütsü ye, hütsüba yangthsanung thsa dünü mah. Kha ihsa tsü Dharmendra ko de Amitabh Bachchan hütsü acting thsanung mah ko. Ihsa chi ya tsü ba de müpishu mah ko. Ihsa chi nü khüdu müchiba yo de ko de müsha. Competition. A set of competitiveness that has to be nurtured. Atokta hiba tsü palu shishula lenung sta. Tsüko, ihnü hüte, nührü khyang hajar thre yoba chirong, hütsüba tsü, 2012 la tsü HSLC exam la, tsü highest mark nung, ihsa Kiphire village, hütsü khyang chi. Tsüko, may I request the president of the KBSU to come and receive this award. Number münga müyangre de, special number münga ani chi münile, ati arüh khyang bekhyah müla jünung. Khüdu, special number by brothers. Two, special number by Atro. Khüdu kang khüdu ro bekhyah jünung ba. Is coming down, is coming nearer to this old town. Rich and poor, weak and strong, is bringing mercy. It won't be long. Healing rain is coming down. It's coming nearer to this old town. Rich and poor, weak and strong, is bringing mercy. It won't be long. Rain is coming down. It's coming closer to the last part. It's doing tears of chains. Oh, I'm forever. hila Golden Jubilee planning rüti adesü pümjirüti adesü tsüla Jubilee thapche chung achangka wa romang ihsa dongte yuchorüti hila nyitsarü apüm nyi mükangnung tayesü la abutsing. Langnürüti, langmülarüti, akhirüti, yurüti, shangrüti, jünirüti khütoi hiba kukhomla pümliro nührü apüm khyang akhudiba jingring amüla jüre, anyüla hiba romang achangka wa khüdula, akhirü zarüti nengdang dangkhidangnang amüla jücho nengdang, Tsingrangba nengsere ko thapche tolarüti tesü, kanyang chocheba, ati nührünü mükhinyesü, malu kukhümang bade, akhirütinü, nührü jatu thsasunü, khisonyere. Hila, choyo shati abike, ayung threke, thretaku, hita khure, tunüo, lümlong tsü tsidi lungtenü atsau, I lümlong ko I chah asitsa lile, I chah amüdhe ko yuje yukhaba lile. Amünyi chünyiba tsü Abüdongba trahba, amünyi chünyiba tsü Abüdongba trahba. Sünü I müiro, ihnü abi müire. Sünü I yangchiro, abinü I ngunung. Kuthsi atichi, ri ko ako jünung I khehla lile. I khehla lile, Abüdongba I khehla lile. I chah rüba tsü amülichehcho, ko hon ko tari bidenü atsauba. Adesü, ihsanü, amüyuba la nangchemyaba tsü, chekala, tsuzarütinü sü thsaye, yurü bang kutsü kuchonü, kuthsi nang atsa yurü müwajüchonü, ihrü akhila münga bachenung, kanyangnü kichenung, atsü ko turüti kutsü kuchang, kuthsi lang sü tsüro ihsa, lang baza kuchang konü, tsuzarütinü hütsülang chesonyere. Yurütinü sü, chekala tsüro ihsa, ihrü tsü yingchonü, kuthsi lang müwajücho konü, tsuzarü hiri khyang akhila münga amüdhe jüchenung, atsü ko ihrü akang tsü yokuchang. Kuthsi lang sü nünü müwajüng konü hütsüba yunü nangchesonyere. Adesü, akhirüti atu ko zitu kadashila, palu, batang papa lila shipi shizarüti. Tsingrangba jingre tronü, amüdhe lümlong atsa nüko khang, yangmi yangdu, jingchehnung tsü, chochehnung tsü, Tsingrangba-nü tsüro akhirüti apüm khyang, atsüro langnüsung ko, müwajüng konü, ihsanü yunü hiri lümchehnung, akhudiba la, akhudi kerüti, sürünü tsüro ihsa müsucheh ko yokujo liro, ihsanü tumang mümüchichehba, arüh tsuzarü, arüh kukhi, Bangladesh arüh shümtsurüti khyang Tsingrangba-nü ala müwajüsü. Atsa akhudi kerüti nengdang lümchehnung. Adesü kang thanyang bisade. Atsüro ihsanü de amüdhe asitsa atung Tsingrangba-nü müwajüko. Nengse jünung. Adesü sürü amuchiba la atsüro chocheh palirnü arühnü lümlong atsa kunü. Atsüro apoki parüti nü chehnung tsü arüh khyang lümlong acheh chang müdhe jijang konü. Yunü asangba la lümchehnung. Adi tashi khütoi akhir zarüti khi yaro. Nyere ko münga Platinum Jubilee la officer atsa chüronung. Adesü, langnürü tsüro ihsa politic la langnürü atsa chürochehnung. Adesü, amipi anü yula, yunu tsarü missionary atsa kutongchehnung tsü nührü ihrü khyang müwajüng konü. Ihsanü yunü hiri. Atsüro tsuzarütinü sü, yurü nengdang kutsapchinung, kuthsi lang sasa lung müwajünü, ihrü khyang akhila müwajüchehnung tsü, kuthsi ko yurüti akang kutsü yokuchang konü chingchonung. Adesü yurütinü sü, ihrü akang tsü yokuchang, kuthsi lang müwajüng, tsuzarü khyang tochehnung. Ko akhila müwajüchehnung tsü, lümlong acheh chang müdhe jijang konü, palu akang nengdang. Adesü, khütoi shipi shiza batang papa la rachinung liro, Tsingrangba müdhenü jingre tronü akang lichehnung nengdang, yunü hiri, atsa bichinü, atsüro ihsanü dangkhidangnangnung khüdupi, shirü rorü delegates ti, adesü tsüro ihsa. Yurüti khütoi püm liro, azarüti akhirü püm liro ihsa, khüdupi palu püm chila shemüsu yasuyere. lalingjang, ko nünü müwajang. Nazareth Jisu ningkuba awoyanü, amüwanung chingnü, anengse cho dangkhidangnangre, uwa nü lang thsa. Amen. Keba, 2012, ako 2013, kang la, sünü 10th class graduate la, distinction marinü, 20,000, Mister Yangsu, BS Parliamentary Secretary, abinü donation chonü lile, 20,000. Class 10 la ko graduate la, distinction marinü la, abinü 20,000 chonü lile, künyang ihsa khedang. Akhi amüde tsü azikeh apüm nengdang, Education for All Round Development. Achorü Sri Alan, Principal ODC. Sir, you may kindly come and take the time. Golden Jubilee Office Bearers, KBSU President in the corner, Palari Dikira, Palichola Sanyaba in the corner, Lichola Dikira, Yani Yangthsathsarü, GB Chairman in the corner, Kalaina, ihsanü lede GB Chairman liba, Reverend T. Tsipise, Secretary Youth Plan, adesü Chairman Chairman liba, Sri Kiritu ADC, Shri Yaseo, BS Parliamentary Secretary, USSC President, Yangdongdi Pamala Delegates ti, ko Tureti amüi Chenreti, akhudiba iko ihrü kukhinü, Khrista amüi salam arangcheh iba chire, shomla sü ya changbawa, Kiphire Village Students Union Golden Jubilee thapchi la tungde yuchonungba tsatsa atsa yucho. Tsingrangba khyang anengse jüre, ko nührü sü künyangre. Shomla sü te khenyeba yunü tsü. Akhi amüde tsü apüm azikeh nengdang. Education for all round development. Yuchonung nengdang, chonü lile. Yuchonung nengdang ihnü azengtacho khüdu ihsa te hita khire. Colossians ahi anyüh arüh te. Ihsa apüm nengla ihnü hita khire. Amii müliba, yochaba, limih lümlong, Khrista chahnü, mahpü nyitsarü chahnü, chomüchi, ko athing chungcho amüti chahnü, rocho. Hütsürinü, nührü ayurü mükangnung müza. Tsingrangba yu khicho ko ichi nola, Tsingrangba-nü müwajüng. Bekhyah ashimüko, shomla ihnü. Alaa tsü nü khenung, minute thüre oshi khenung, tsü kusa apümnü dangkhidangnangnü pümsongere. Education is central to development. Akhi amüde, hi azikeh nengdang alongshong-e. Why? It empowers people. It strengthens the nations. It is a powerful equalizer. Konü akhi amüdenü chore. Akhi amüde tsü azikehnung nengdang alongshong-e. Ko hütsüba alongshong tsü, tu thsashonü akhi amüde tsü azikehnung nengdang alongshong khala. Hiba akhi amüde licho kunü. Ihsa nyitsarü bekhu tsisohre yore. Advancement. Chengila sünü limih bekhu tsiba chore. Nyümong mükhu limih zikehre ko yore. Ihsa global village la lire ko akhi amüdenü chore. Tu thsacho kunü limih zikehro. Tu thsacho kunü limih bekhu tsiro konü müyurü choro. It's all because of the education. Hiri apüm tsü limih bekhu tsile, bekhu tsile konü limih nü chore bai. Hiri apüm tsü akhi amüde education kunü tu hiri limih tsü bekhu tsire ba lile. Hütsüekonü, khode nyitsarü khüdu akang la, akhi amüde liro, abi tsü bekhu tsisohre konü yore. Ko hütsü bekhu tsiba, hütsü hila yore ba lile. Ko hi khunü, tu thsacho. It is a powerful equalizer. Education is a powerful equalizer. Khode ihsa tsü akhi müdhe liro. Ihsa akong la, khode akhi müdhe liro, hütsütade is a equalizer. Among chiba pamchi sa charora, amichah pamchi la sa karora, hütsüra phalari khüdu kangsohra. Nyitsarü khüdu phalari kangsohba tsü tu thsacho khunü, akhi müdhe licho khunü. Ihsa chamashanga, ihsa tura, tsunung bibonü. Nyitsarü maku hiba mekyala. Arüh künang pürü mükhichicho. Khürü mode tesinungba, müsinungba, hütsüba alungti, ko hütsüba nümürü du ihsa chürümürü liroche. Ta khode akhi müdhe rocho. Hütsüba tsü hila müsanungba. We have to value one another. Khüdunü khüdu khyang chiri chinung tsütale. Khichinung tsütale. Konü hütsü tsü is an equalizer. Hütsü apüm tsü, among chiba sü, aching chiba sü, noro khüdu la pamsohra. Akhi müdherünü, müyurü khyang chiri chinung müdherü. Akhi müdherünü, müyurü müinung müdherü. Nguchi atsa nguchinung müdherü. Ko hütsü khunü phalari rosohre konü hila ihsa akhi müdherü, ahangchirü khunü yocho ihsa nü la nyichire. Khala, hiba akhi müdhe khunü khüta azikehba development khüta yoro. Ko ihsa khode lümtinü. Akhuniba azikehba. Apüm nü azikehba development tsü the first and the priority akhuniba tsü tu khala individual benefit. Nünü ko ihnü, khode ihsa akhi müdhe liro. Khode ihsa müdhenü müngu zero, hero, hütsüla tsü individual. Palu nengdang azikehba ngunung. Ko hütsüla tsü tu azikehba. Ihsa choba la zikehnung kohle. Akhunila arahkheh chocho, fücho, müle mütsacho, nünü nü hicho, künyang müshiso, müla müshiso, hiri apüm la tsünü, nünü khode khi müdhenü, nü puja janü, ihsanü rasi pire ko yore. Ko hiba akhi müdhe tsü tuo khala, parü akhi müdhe yoba tsü, hiba akhi müdhe tsü rangde shakadunü, ihsa ahula, ko chingcho be ko yore. Misü, Assam la misü ko delinü, arühnü rangde shinü, nü ahula hore, ahula hore. Khode ahula yonü, ma nü ahula yonü, ashu tsinung mako. Hütsü kyonü, akhi müdhe liba khunü, ihsa lümchonü rüsirü, ko parünüsü ihsa khyang chünyang chünung thsa mübirü.